Noj qab nyob zoo txog rau cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube. Hnub no kuv rov qab tuaj ntsib sawv daws, vam tias sawv daws yuav noj qab nyob zoo thiab. Kuv niag me thaub no los kuv yeej noj qab nyob zoo thiab os. Es kuv ho yuav tham txog qhov niag puas tas kuv hais tias quav mas nom yeej hais tsis tau quav li thiab, quav yuav tawm mas nom yeej hais tsis tau no na. Kuv hais tias zoo nkaus kuv tus nus tuaj yuav tuaj mus nraum zoov, tos nws qheb qhov rooj nws mus nraum zoov tso na, kuv mam li thaij, kuv mam li tham dua. Zoo nkaus yog kuv tus nus, nws yuav tuaj mus nraum zoov ces nws mus dhau lawm, kuv mam li tham dua. Yog kuv tus nus, kuv nyob no thaij YouTube na. Kuv tus no yog kuv tus nus, nws laus laus lawm na. Kuv nyob ntawm no rau qhov nkawd, kuv tus nyab nkawd lub tsev nyob hauv na, ces kuv thiaj nyob ntawm nkawd qhov rooj no tham YouTube ntawm no na. Ces thaum ntawd ces peb muaj ib tug nyab kwv tij na, ces peb nyob deb deb nroog, lub sij hawm ntawd peb nyuam qhuav tuaj ces peb nyob deb deb nroog ces peb tus nyab los ntawd los yeej yog nyuam qhuav yuav los tsis ntev thiab no ces peb mus taj laj ces kuv los nim yog tim kuv thiab los mas, kuv txawm khiav khiav mus hais rau tias, Tis nyab, neb puas nrog peb mus taj laj os? No ces kuv tus tis nyab kwv tij ntawd txawm hais tias, Cia kuv mus hais koj tus nus saib nws puas kheev os. Kheev no wb mam li mus, ho yog tias nws tsis mus no saib nws kheev no ces kuv mam li nrog nej mus no ces kuv nrog kuv tus nyab tus nus hauv tsev mus ces kuv mus hais nws li ntawd saib nws puas nrog peb mus no ces nws los ces nws los hais nws tus txiv lawm, nws tias, Es tus hlub, kuv xav nrog no niam laus thiab txiv laus thiab no tus muam lawv mus taj laj es koj puas mus? Koj mus no wb nrog lawv mus. Lawv lub luv twb muaj tsib qhov chaw tiam ces tsib lub plaj xwb tiam ces wb nrog lawv mus no ces kuv tus nus kwv tij ntawd na txawm cia li cem kuv niag nyab tias, Mus noj quav, no rau kuv tus nyab na. Ces kuv tus nyab txawm teb tias, Mus noj nqaij ho, no thiab na. Ces peb nyob Fab Kis teb no mas sawv ntxov mas peb tsis noj mov li, peb noj ib qho khob cij nrog rau ib khob mis xwb no na, nrog rau ib khob mis li ntawd xwb ces tav su ces peb mam ua su noj, tsaus ntuj los peb mam npaj hmo noj xwb ho sawv ntxov ces peb tsis noj tshais li no, peb tsuas noj ib qho khob cij nrog ib khob mis xwb no ces xyov kuv tus nyab tej zaum nws noj tshais ntawd haus mis nyuj nrog rau uas khob cij noj tsis haum los ua cas na, tsis paub thiab ces nws pheej los teb teb kuv tus nus kwv tij ntawd ces kuv tus nus thiaj hais tias, Yuav mus los mus mas no ces, tab sis wb lub luv tsis tshuav roj ntau lawm ces wb nrog no niam tij lawv mus los tau no ces thiaj mus ces peb mus txog tom taj laj ces kuv tus nyab ntawd mob plab lauj. Mob plab ces tsis muaj tsev viv thiab. Tiag tiag mas luag yeej muaj tsev viv, yus mus ntsaws kiag nyiaj rau tej tsev viv xwb ces yeej qhib kiag ces yus yeej mus rau hauv lawm. Ces ib pliag ces yus siv tag ces nws tso nws dej los yau, tab sis mas ruam ruam ne, nyuam qhuav tuaj ruam ruam tsis paub ne. Ces xav hais tias tej ntawd xyov yog dab tsi no xwb tsis paub tias yog tsev viv, lawv twb sau tias tua lej tawm no rau los yus tsis paub li na. Ces mus tshawb khaub ncaws, mus yuav khaub ncaws no ces mus taj laj khaub ncaws ces mus tshawb khaub ncaws ces ua li cas ib ntsis ces kuv tus nyab txawm tias, Ub, mob mob plab li as. Koj mob plab ntshe tag kis no koj haus mis thiab noj khob cij tsis haum pob. Xyov li tiag, mob plab xav mus tsev viv na. Kuv tias, Ub, yuav li yuav ua cas os? Kuv los kuv tsis muaj ib lub hnab ev li thiab na. Kuv txiv muab tau 100 nyiaj rau kuv ces kuv txawm nrog lawv mus thiab no na. Mus ces kuv txawm muab kuv 100 nyiaj rau nws tuav ces kuv txawm rau siab ntso mus nrhiav khaub hlab lawm, tshawb khaub ncaws lawm no na. Ces cov khaub ncaws no mas peb nyuam qhuav tuaj peb txom nyem peb tsis muaj nyiaj thiab ces peb mus yuav cov niag khaub ncaws uas lawv muag es tas sij hawm na, yeej tseem tshiab tab sis tas sij hawm lawm ces lawv muab txo nqe no na. Ces Kuv txawm mus tshawb cov niag khaub ncaws ntawd ces ib pliag ces kuv tis nyab ces, yog, ub tsis tau li os. Ces kuv tis nyab ces ploj lawm lauj. Ib ntsis ces kuv tis nyab los ces kuv tis nyab tias, no kuv mus lawm nrad kuv ub tsis tau li na, mob plab dhau ub tsis tau ces kuv mus txog nrad ces kuv cia li mus siv, nrad tsis muaj hoob nab li, tiam sis muaj es no lawv cov niag luv thaiv lawm, ces kuv cia li mus nraim nruab nrab, ces kuv cia mus siv, ub na kuv tsis ua zoo, kuv ua koj puas nyiaj los quav tab. Kuv ua koj puas nyiaj los quav tab no ces kuv tis nyab txawm muab, ces koj puas nqa ntawv so ntswg mus xyuas tej ntawd no ces kuv tis nyab tias nqa. Kuv tis nyab thiaj muab txoj niag mus xyuas los so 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 kuv puas niag nyiaj ntawd huv huv me ntsis ces kuv thiaj yuam khaub ncaws ces thiaj muab them, muab puas nyiaj ntawd them rau lawv. Lawv tseem txais nkaus puas nyiaj ntawd mas kuv zoo siab, kuv xav tias, o, lawv tseem yuav puas nyiaj thiab no. Thaum ntawd kuv txhawj tias, o, kuv tis nyab muab ua peb peb li ntawd tsam lawv tsis yuav puas nyiaj no, tab sis mas tis nyab muab ntawv so ntswg coj los so so ua dog dig, tis nyab muab them lawm lawv kuj yuav lawm thiab. Ces tas li no lawm ces peb los tsev ces peb txawm los txog tsev ces peb los txog tsev ces kuv tis nyab ncaj qha mus da dej lawm ho. Kuv tus nus yau hais tias, e, nej mus nej puas yuav tau dab tsi na? Ces kuv tus nus kwv tij ntawd twb hais tias, ho yau, niam yuav tau dab tsi li os? Koj niam tij ces tseem mus mob plab yuav tuag tom tab laj es twb tsis tau kev mus siv hoob nab qhov twg li, tseem ua quav los tiab tas xwb os. Ces kuv tus nus yau, tus ntawd mas yog kuv tus nus hauv tsev kiag lawm no, thiaj tias, ne, tos tag kis no nej kom kuv nrog nej mus, kuv tsis kam mus, kuv yeej paub ua ntej lawm tiag no na. Ces kuv thiaj hais tias, muab xav mus xav los mas yog quav thiab zij yuav tawm no mas, tab tus nom tus huab tais president kiag los yeej hais tsis tau li na. Niaj hnub no kuv mob mob kuv sab tes na, kuv tus tub coj kuv mus, kuv tsav tsis tshua tau luv thiab ces kuv tus tub coj kuv mus hoo maum mus kuaj thoj maum mas twb yuav txog moos ntawd, twb yuav txog xuaj moos mus peb teem caij xwb os. Twb yuav txog lub caij lawv los hu kuv los yog kuv xav mus hoob nab mas kuv tseem ncaj qha mus hoob nab lawm thiab. Li ntawd na, mas kuv tus me nyuam hais kuv tias, Mog, kav liam, siab ntev ib pliag wb mus kuaj tso, twb yuav txog moos lawv hu koj mas twb yuav txog sij hawm lawm. Kuv tias, Kav liam os. Ces kuv mus hoob nab tso kuv los, wb mam mus kuaj dov tawm no na, mam mus rau hauv dov tawm no na. Ces kuv tham li no xwb, mas tham ua niag lus tso dag, niag lus hais tiag los kuj yog thiab. Lub sij hawm yus tuaj txog teb chaws no, yus ruam ruam ne, ces yus tsis paub dab tsi li ces yus lam hais tias yus hluas hluas, yus yog me nyuam hluas nkauj lawm es yus coj tej niam tais thiab yus niam lawv mus tab laj no los yus twb tsis paub hais tias twb muaj hoob nab lawv sau tias tua lej tawm rau ntawd, yus twb tsis paub hais tias qhov ntawd yog tua lej tawm ntsaws nyiaj rau ces yuav tau li na. Ces mus tab laj los nrog cov nyab cov nus mus los, lawv los lawv txawm zoo li lawv, lawv txawm tsis paub thiab. Yus los yus twb kawm kawm ntawv lawm thiab los ua cas yus twb tsis paub thiab, es yus tseem coj yus nyab mus ua li ntawd no na. Tiam sis tus nyab no mas tsis yog kuv cov nyab hauv tsev os, yog cov nyab kwv tij sab nraud xwb no ho. Kuv mas kuv nrog kuv tus nyab tus nus hauv tsev mus ces kuv txawm mus hais nws thiab ces peb mas peb sib sib raug zoo ne ces mus qhov twg los sawv daws mus ces kuv txawm mus hais nws ces nws mus hais nws, kuv niag nus kwv tij no ces kuv niag nus hais tias mus noj quav no rau nws ces nws teb hais tias mus noj nqaij ho no ces nws taij taij ces ib pliag nkawd thiaj nrog peb mus no na ces tham los lawm ntev ces tham li no xwb. Peb mam sib ntsib dua thaum kawg no thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo nawb mog.